Ole, ka channel entute cheng cheng nabon jana salam kahin pe a, tuni hun in video chom khat ana sem kit ding chu hi ahile, achesa ni thum ni vel cheh ta, unaunu Lalthankim beina chunga clarification le neocha in kote toh, banga, sukthenna khat, a case ahilou le bang teng hin bang ti thim ti ho hi ana genthei ding un. Unaunu Lalthankim hi Saichang khoa cheng ahi a, aban chun apa hi Phungminsuh in Haokip ho ahi a, anu hi le Gangte te ahi a, amau hi Gangte khoa um ahi uva jeh chun Gangte pao diktak athoh uva. Tuni hun a hin, social media ahilou le, YouTube ho a comment le post a jat chom chom in dihlou takin, inneite lungnatna hel khop in thudik lou ho, ina suh uva, akhok kisa mama in a, tuni hun a hin inkote toh, a upa toh, kakihou uva, dak khat vel. Aban a chun, jinia aboipi ho, te cheng cheng chunga kipah thu ti ho, genkhomna nei ding. Amasapen in unaunu, a upa kipat ama hi bang ti personal life neocha hung share in kating. Lalthankim Haokip hi ahile, igen kol in Saichang khoa cheng ahi uva, Lamka school kai dingin ana um uva, Vimal an ana kai a, ama hi kum 19 vel mi ahi a. Gal hung nei uva kipat a hin, school hi ana kai jom thei tapou a. Chuna chun, hiti chun ama hi, bekin a mi kimangcha mi, mi taima tak khat le mi frank, aban a chun nu le pa thu gen mang tak khat nungak, amel le imu uva ahoi mama jeng a dong le ting a. Hichu ama, personal life neocha khat ahi a. Aban a chun a upa hi le Sasang hi, Chennai lam a hin, sum haksat jeh le hin tin sum lona anop, holna anop jok ding gelnan Chennai lam a ana che suk a. Hiti chun Chennai lam a ana che sukna chun ama ngon chomcha ana sem a, aban a chun, unau in kisem le, i salary i lo tamjo kikhol doh thei ding tin anaunu hi, ana sam suk a, ina chun rent, in bhara ho ana hol lai tak a chun achang in ana um a. Anaunu le ahung suk a, anaunu toh in bhara, August 2023 a khan, anaunu le ana che suk a, hiti chun kum khat ving veng, anaunu restaurant a sem a, ahile Sasang hi ahile company ho a jat chom chom mun event ana sem a, hiti chun kum khat ving veng, anaunu toh Sasang hiti chun, Chennai a chun, sum ho ahung hol uva, ani un nau ana sem a, hiti chun ahi ahile. A inkote Saichang lam a toh, anaote, Lamka school kai te a nom takin achom jou uva, amahon le saving hi bol thei uva. Hitia kum khat ahung che lai chun, ginchat phak lou hel le, ama agel sanga le, khok jo hel, hiti nga thina dinmun ahung to hi, a upan le khok asa mama jeng a, ama chun, ina, abi, hile a upa hi gen ding le, sak ding le, helou ahi tia hi um ahi jeh in, ahoupi thei poi. Ahinla, apohnat mama jeng chu social media vel a, YouTube ho a, Facebook ho a, comment jat chom chom te a upa jeh a, a upa na sukgim thei in a upa toh um khom ahi ti ho. Ina gen a, aban a chun, a upa ti chou chu lou in, ama hi apu te bel in, banga ahilou ahile, apu te umna bel in ti ho le ana kigen a, YouTube channel khat a mo. Hichu ahi poi a, Sasang hin, rent ana lo jing sai igen gol in. Ama hi kum khat asep doh nung a hin, in lam a le chi, a um a poimo a, ama jeh chu upa hi, pasal khat chou hi a, amau hi unau mi sagi ahi uva. Anaunu le Malaysia a um a, aban a chun anaote dang ho hi Lamka school kai vek ahi uva. Sasang hi in lam a che kit ding ti hi lung agel a. Hijeh chun, a in mun lona, in bhara chun anaunu chou chu um ding ataisan ding chu a-ut poi. Hijeh chun apu te, numei khat um khom ding in agen a, jekha mun dang khat a, channel khat a, channel khat a agenna khan apu te bel ti ho kha ina gen sak uva, jekha hi jo poi a. Sasang in in bhara alona kha, anaunu toh um kha, ama ache doh kit ding phat a kha, Sasang in anaunu chu achang a um ding deilou jeh in, apu te chanu ho toh um khom ding tin thuphukna ana sem uva. Hiti chun ache doh ding kon a hin, ache doh ding kon ngut ngut ei ta, ahinla, het phak lou hel in, Kikim Lal Thangkim hin, Hiche thil dei umlou tak mai hi ahung bol tah jeh in, hiti dinmun hi ahung tung ta a. Hiche hung tun hun a hin Sasang hi le asepna um ahi a, hiti chun in a pat in call amu a, insak inthang ten ana del u a, kot ahon, in khat thip ving vong tah in khan insak inthang te khan, asohpi te dang ho le um a, asohpi ti chu a inkol relation lam deu ho. In a kha va che uva ahile koima aum poi ti kha chu he uva ahile le, in kha hon got le hong thei pouva, window a kha ava khe ta ahile amu uva. Ahinla bangma ana lo ding pouva, ti chun Sasang chu kintak in hung a hung ding in asam a. Hiphat a chun, Sasang le kintak a in lam ahung del ahile, window a chu ava mu phat in Sasang le gen ding le sak ding helou hiti chun aum den ta a. Akingaito ving ving a, anat di dan chu. Hiche chu ahi a, athina toh, a u toh, anao, a relation nau ahi a. Hiban a chun, tunia sohpinu hin, athi ding kon a hin letter ana taisan a, hiche hi i vak sim a hi chun. Hitak a hin le, neocha banga, neocha ti chu, ava khedok theina ding a um a, kati jeh tak chu. A upa hi vak mention jeh in mi khenkhat in, a upa suhgim thei ahim, ahi chu ahipoi a, hung sim ing kati le letter khat ve na ngai un la. U, hiche lekha hi namu teng le, kei chu hiche khovel lei ginumna a hin, mu dingin um tapong katin, hile le mo heu. Nunu toh papa, hoi deuh in ana enkol a o. Aban le Christian insung nom tak hun sem in o. Kathi ding teng in le koima kahaksatna ho hi kahil ut poi. Kei chu mo, kamol talou a, koima golpha ei it ding le kanei poi a. Pathen jal a, chanu chang khat le kahi poi a, ana che masa mai ka o, Boifel toh, Boihat lekha hoi deuh in ana simsak in la. Class 10 teng bek ana chaisak a. Anoi hin a phone password toh, alim lak ahoi penpen a upa, athi teng le status a hin nakoisak in ti hi, hiche hi avaithah nen abon mangpha tin. Hiche lekha pat in ana jih ta a. Hi lekha i vak sim a hi chun ataisan a hin, i vak gen lou pen chu kei songtohna in ahi ding hi, hia chu kati na hilou in. Kei chu kamol talou a koima ei it ding le kamu poi a ati na hin, insung lam toh kisai, ahilou le, sum lam a financial, ahilou ahile, nu le pa chunga thasetna, u le nao chunga thasetna ding le kagingcha poi a. Kei chu kamol talou a, koima golpha ei it ding le kanei poi a tina, golpha ti ahile aloi le pai ho toh, aloi le pai te hin musit um deuh a, agen ding kaging mo a ken. Alekha pat a i sim a hi chun. Pathen jal a kei chu chang khat le kahi poi a. Ajeh tak chu, tulai khangthak te hin, for example a, khenkhat chu lekha them taktak le ma, i loi pai te, i batchman te ho, khenkhat chu officer le ahi a, khenkhat chu bike nei, khenkhat chu phone thak nei, ahilou le khenkhat chu anu apa hausat jeh a nom tak a, loi le pai te musit in ti ho lak kal a hi tulai generation chih dan tampi ahi a, mani sepdoh le umlou a, ki proud sak tak a, insak inthang hilou le loi le pai chunga khanse, ahilou le musitna ho, hiche ho a kipat hi din kagingcha a, ajeh chu, kei hi kamol talou a, koima golpha ti nai, golpha ti chu ei Thadou pao chu, i loi pai, unau Thadou ten, ale dan, ale khel kei uva. Golpha ti teng le insung lam hi talou in mo. I golpha, i ngailut ho, ahilou le, i gol, i ngailut ho, ti din tin. I golpha ati ahile, agol te, aloi te a kipat a hi, musitna hem, ahilou ahile, gensetna hem ato hi mai thei hi a. Hijeh chun a letter a pat a, hitiang dinmun a to hi, hidin kaging mo a, ken a letter a pat a kasim doh ahi chun. Ahinla, aboi um khat chu, aboi ti din akhok pen khat chu ama hin. A u te koma hin share na bol hen la hile, chu pha mama ding hi, ahinla hijeh chu, ana hi jo tapoi a. Abana chi kit tin, Sasang a upan agen na hin, ama hi athi ding konin, tunia hi thi ding le thang ni o, anu le houpi a, apa le houpi a. Hiti chun, jo conversation seng chu, Sasang in le chu adong tho a, amau hi kidai, kidai, anu, apa to le golchan tobang kidai jel. Bang bang him sum le pai te ho, hitia haksatna lam chungchang ho hi um hijou louvin. Hitin ana kidai to jel a, ajeh chu, Kikim hi mi fel tak le, mi pol nom tak le, mi frank tak ahi a. Nui thabu bu jeng hiti chun, apa toh le kidai hiti chun dam takin, athi ding kon le, akihoupi ti chu Sasang a pat in i vak hia. Abana chun Sasang in agen na chun, athi ding kon a hin nidang bang lou takin, juice ho le in choi sak in, surprise deuh in mo. Ho le in choi sak in hiti chun, amel a kipana thasetna hi mu ding le um poi a. Hitamong le, kei a upan le ka hetpi a. Sum ho le, in bhara ho le, aman le lo a, ken le ka lo a, in lam ka tha ko ahile, kei sum tampi ka saving thei to Pathen jal in ati a. Akhuti ahile financial lama boina lom lom um in ka gingcha poi a. Ahinla abul lama i sim a hi chun, banga khovel ginumna hin, khovel lei ginumna, ati ahin haksa kasai, atina um a mo. Khovel thu haksatna ati teng le, mani ei Christian te dinga vak gen leng, i Pathen ho, achang le i puk jel a, i chang le i haksat ni um teng le i compare teng ahile, in chen lou chen toh, i teng le hung ho, um in ka gingcha a. I gen um jeh tak chu, a inkote lama pat a, thasetna him, thaphanna him, ahilou le teng a thi thei ding hel top a, ama chunga khansetna inkoten abol pou ti hi, a upa Sasang kipat a i vak gen doh hi in la. Social media a inkote lam i vak ngoh a, a upa i vak ngoh a, ahi mihem te chu i lunggel chu iti chu i tho in a. Abana chun, ama a kipat a, a letter jik a i chan chu i vak gen thei ahi a. A upa toh hoi tak a, ana kihou a, ama chanchin le a umdan ho chomkhat ana kigen ahi a. Hichu hin tin, abana chun je dinmun a tup masanga athi ding, athina jeh ti tai ti, suspected ti ti, a upa kipat a i vak het thei chu hi ahile. A upa hin, ama hi a phone a le chu an sep tho a, games chu i tho a tulai. Honey trap i dem, video call ti vel, mani filter bol a, video call bol a, nungak tangval kal a kipost a. I kipost joh teng le, je video kha, khat in a share a, ahilou ahile, je kha na bol lou ahile, je ka viral sa ding ahi ti ho hile, ahi dem ati ahi a. Upa Sasang in mo, dongma kal. Dongma nem kati le la, dongma hi tuta dih in vang chu anei poi ati a. Ama a ginchat dan ahin, je bana chun, je chu khat hile, chu video call khat hile, abana chun storytellers, tulai a, khangthah ten et nom mama u, emotional story ho, aban chun Mizo pao kilet ho le tampi um a, jo ho a en nom deu ahi tia. Ahile film hita hen la emotional ahilou thil jat chom chom hi ding kiti ho, jo a kipat a khu, a en en sek atia. Ale jia kipat a chu le hi mai thei jeh chu tulai hi ko chunga hin thil tung hi gen thei poi. Stress toh, depression toh, trauma duda ho hi, ahung kigom khom teng ahile, mihem in hilou ding hi ahung kihi sek a. Hichu khat hi kit le, abana chun, je teni chu a upan a suspect pen hi. Dongma chungchang a, i gen gol khan, kei ngaidan in le, gamdang a um ahi ahile, kolte toh kingai a, gen doh kha ding alou jeh a, chesual a, gen doh kha ding alou jeh a, hiti hing ding tu hi no, i nau no, hitin kana ngaito jing a, jan khat ving ving kana ngaito a ken le. Hichu la, hidin le ka, ahile kati nom chet poi, ahinla hichu in ka koi top a, ahinla. Upa genna hin tua i gen chini vel chu a khat chu ahile video call, khat chu ahile storytellers, emotional chi chi aduda bang ahi, stress aduda bang bang hi mo um a. Hibana chun ama a pat a, upa kipat a i vak jak kit nop chu hi ahile. Hitabang thil ho pen hi tulai khangthah ten i hilou dinga apha mama khat chu ahi a. Agen gol in ama a kipat a, unaunu Kikim a kipat a hi inkote toh thasetna khatvei cha le, ahilou ahile, nu le pa toh kikal a, nu kikal a, u le nao kikal a, hitia vak thaset a, thih theina hel ding khop a hinkho matna ding hi bangma umpoi ti chu a upa Sasang kipat in i vak het hi in la. Hibana chun, atop lama ana chui tin. Tunia, je thil hung tun, i gam sunga, i nam sunga, ahilou ahile, i insunga le hung tung thei ti hi, i vak gen doh nom a, je i ahung tun thei lou dinga, eiho i ki prepare u angai ta a, amasapen in akhatna chun i gen gon in loi le pai tia kipat a. I loi tia chu, i batchmate tia chu i gen gon in lekha them tak tak le, i ban service mu le a um a, officer le a um a, i teng khan le, amaho khan i loi te muhsitna lampang a la lou a, amaho tilkhouna ding, amaho le lut thei ding, amaho le lut thei ding lampi kha ngaito a. Ahilou ahile, muhsitna lama, kei nang chu bang nahi a, kei chu nang sanga them jo kei chu tia, hitia hi lungthim nei lou hel ding u ti hi, chu khatna hin le, abana tulai naupang, atik takin khangthak te ho hi, games lama hi ha, phone deilou koma chapang um pua, phone choi nge nei a, i ban chu nu le pa ten le phone i pe chal chal ding a, chate akah lou a, abit po a hile, phone choi heu i tiu a, ahinla phone a choi i tiu na bang bang ma i toh khu en leu hen. Amasapen in, neokhat, chapang, ahung toi thei, like, kum 3 kum 4 vel ho in phone hi amo khoi nop a story vel, tina vak mek vel vel nom u a. I ban a chun neokhat khu hung thei di ho hin, Minecraft ahilou le PUBG hung kichi mo a. I teng hile chapang khenkhat hi, banga, game kichim PUBG ta hin la Minecraft ho kichep teng u le, ahung thi teng u le, game a ahung thi teng u le, pona tak tak a um a. Ajeh pona teng u le, ahung kap doh le a um a. Hi, ken le ka mu a, i ban a chun kei insung le, naote ho, chate ho le khat le ni a um a. Je dinmun hi nu le pa te hoi takin en fel hi teng un. Akhuti lou ahile je hi khenkhat chu che pai pai jeng thei ti hi i chate i naote ho phone i pek teng un le a limit set sak hi teng un i ban a chun bang game kiche ma hin, Ludo kiche ma hin, PUBG kiche ma hin, ama dinga effect thei jat chom chom. I ban a chun phone toh ja kipat khan Satan le thil jat chom chom hi amang thei ti hi i vak gen doh kit hi hen la. I ban a chun i abul a kipat a i gen gol a khan, je video a kipat a hi thil hoilou tak tak nu le pa, ama insunga kipat a i post teu hi, je khan na ging cho lou a. Ama insung lama kipat a, relation a kipat a, amaho hi hung kisutheng ahilou ahile, kahi pou tina tia na la lou a. Min, hoi taka, kei chunga khuti khati boina um poi, ahilou ahile, khuti khati, je kha ei poi ati ahile, je chu ahi jeng a. Khuti sak tete, a upa jik, anu jik, je kha jik. A reason chu um ding ahin la. A reason i mudoh na ding, i loinu, i sopinu le, a gen doh talou jeh a, hitabang hi, ana thok jou lou a, ana thipi a, je chu, tua adam lai, anu, apa, a u te ho, suktuh ham ham ahilou ahile, diklou taka thil, i troll ve lou i haisan in ting un. Je chu tunia i gen thei in la, je ban a chun, Sasang inkote, Lalthangkim, Haokip inkote hin, je hun a, achanu, a unu, ahilou ahile, a sopinu thi un ahin, mi tamtak in ahung del jui u a, pona takin, i ban a chun, je hun a, ana boipi mama, Pu Mona, CSF Commandant, aman le, abul a kipat in top chan in, a case te ho, thoveng takin boi lai, boina thil jat chom chom lak a, aman a top in ahung suk, na vak sak a, hiti chun Chennai khopi mama a vui doh tau a, ama chunga le insung miten kipa thu gen u a, Pathen le tamtak in malsom hen la, i ban a chun, Chennai a KSO tan la, KWS te ho le, ni khan, mi tamtak in ahung vel u a, i ban a chun ni a hung te cheng cheng a he kha lou. Amaho hi he kha lou. Ahet, ji tuk si tuk, kipat a hung del khom te cheng cheng in Sasang te inkon, Lalthangkim te inkon ten kipa thu gen ti chu i channel a kipat in kahung gen hi hen la. Hiche chan chu tunia, i sopinu, Lalthangkim Haokip, abeina chung le a inkote toh relation le thu hoilou taka, ina post ho clarification bolna toh hi hen la. I gen khel, i gen val u, i ngaidam in ting un, chu chan chu ka kipa e.